Nagsabog na suction pipe nagkausanin para mientras na pagkawaran ng supply ng tubig sa banwaan ng Milaor. Uyan report ni Catherine Henry. Pon subuot ng paglipat ng residenteng si Fe sa banwaan ng Milaor, Camarines Sur gikan sa Albay. Naabutan na niya ang sistemang duwa ang binabayadan sa tubig. Kaya lang, di pwedeng inuman. Iniinuman. Parang nag-ano po kami, nag-iigib kami ng tubig na inumin. Arog ni Fe, agrangay ko mga residentes ang estado kan water supply sa Milaor. Ang tubig kaya sa indang mga harong, dai pwedeng inumon, rason kang pagbakal ninda ng tubig sa haros 10 subuot na mga water lorry. Medyo mabigat po. Kasi per gallon is 7 pesos. Minsan nakaka-consume kami ng 8 to 9 gallon. 8 times mo sa 30. Medyo mahal po kaysa sa monthly. Sigun sa driver kan saro sa mga water lorry, mas mati subuot nindang unyan ang demand ka mga residentes sa supply kan tubig. Nagpupun po kami ng maagahon sa oras kung ali po kaming taban, nagkagarahe. Inaali po kami doon sa taban, mga alas 12:30 po. Tama, salog po kami sa yan po sa Nawasa. Pirang aldaw naman ang nakakalihis ka mag-anunsyo ang manhamiento kan Milawod Water dapit sa pagkawara kan tubig sa treseng barangay na pinagsiserbisyuhan ka ini. Dikit na problema, nagkaigwan ng pagsabog ang satong suction pipe na iwang kinakabitan ka sa tuyang submersible pump na nagdadara para magpusog ang tubig kang Nawasa ta. An ati man subuot na nagluluwas sa mga gripo, mga sediments asin manganese na nakadukot sa mga tubo. Inaasahan man ang pagbalikan tubig sa laog ng tulong aldaw mantang hinahalat ang mga materyales sa pag-ayos ka nagsabog na suction pipe. Mientras tanto, pigeras man ka manhamiento na privatized na ang Milawod sa nangganang kumpanya sa ginibong bidding tanganing mapakarahay ang serbisyo asin pagribay ka mga lumang ekipahe arog ka mga tubo asin paglaag filter na maabot subuot sa 82 million pesos ang budget. Kay Banan, si Jovel Obiso, Catherine Henry, Balitang Bicolandia.